Ini alhamdulillah kada lagi nak itu. Wah ini kan hanya sekedar apa malarak biasa aja nang gunting payung apa? Ya gunting payung lah kayak itu kan nang malarak di bawah kayak itu. Ya alhamdulillah baju-baju boebo ini bagus-bagus sudah. Bagus-bagus sudah bajunya. Apalagi yang bermerek, masya Allah luar biasa. Mun duit banyak cilai nukar baju tuh larang-larang. Jangan murah-murah. Awak sugih nukar baju murah-murah ya pai. Orang awak sugih itu disyukuri nikmat Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits tuh ditampayakan. Itu orang ini nukar karudung, awak duit banyak betabala duit di kamar. Saking hibaknya bapati betabala nak kayak orang mati itu di kamar duit hibak. Nukar karudung 50.000. 60 nan 35. Napai pahabaran. Orang mau awak duit banyak tuh nukar nomor merek nan 2,5 juta. Tuh, pagun kisahnya banyak berduit bang. Nah, ulun maitehin ada kan 2,5 juta sini nah. Dada terlihat nah. Dada pembawa acara mana? Pian kah? Dada juga nah. Dada nan makai 2,5 juta nah dada nah. Mudahan kaina ada. Tahu wae ulun harga-harga kakak itu ha. Ulun bae-bae hafal aja nang urusan nang baju ini hafal aja merek-merek apa kah hafal harganya. Ulun koler nyambati karena kegeeran bubuhan merek itu. Koler nyambati merek-mereknya. Oh merek ini yang berkelas, merek ini tahu wae ulun. Merek-merek kayak itu toh karena kita terbiasa kayak itu nama irit apa? Mairit bini pertama kita untuk ke pasar biasanya kayak itu kan. Kenapa? Diirit ke pasar, dibawa karena papian, katanya nunjuk ini, oh ini sekian harganya, oh ini 1 juta, oh ini 900, ini 6,5, ini 7,5, tahu kita harganya. Bahkan celak mata bibinian pun kita tahu harganya. Sekelas celak mata yang lambat luntur itu di Kalua paling murah 38.000 sebilah. Pada tahu di tambilahannya lah. Udah tahu tuh yang ada sasaponya di ujungnya itu tuh 38.000. Tahu ulun kisah kakak itu ha. Kalau di Bungulan nih karena ulun hobi membawa bini itu biasa ke pasar, diirit ke pasar kayak itu kan. Jadi ada wayah-wayah senggang gitu, jalan aja yuk, jalan. Bawa ke toko kosmetik habis, oh tukar pian ini. Kita tinggal kalau akan duitnya, set selesai kayak itu kan. Tapi kita membawa bini kita kayak itu. Pertanyaan ulun, pernahkah suami pian membawa pian kayak itu? Belum pernah bu ibu? Belum bisa bu ibu? Kasihan. Tabarung benar tapalaki nak kayak itu. Kasihan. Padahi laki pian padahi ujar guru Yanor to bini itu dibawa-bawa tolak ke pasar. Aku aja laki kada tapi puron ke pasar beirit on bini umma lan bini seorang kada puron lah. Bini nang halal masa kada puron beirit. Hakon lawan jablay lah beirit lah. Nah, lawan bini seorang diirit mahimungi hatinya. Kayak itu. Ini lalakian ada ya sapaleh di belakang nih. Sapaleh namanya bisi bini dihimungi bini. Nyebi binian ini jadi rancak bemamai lantaran sakit hati. Kauyuhan apa gawirnya tak bulik-bulik hari-hari ngingin tuh aja. Bangun goreng sombahyang subuh, tontong sombahyang subuh manjarang banyu. Tontong jarang banyu maulah sarapan. Tontong maulah sarapan memandii anak, membajui anak, maantar anak. Habis itu datang maantar anak bata tapas badadadai. Lalu basa sapu dan malap lantai. Hari-hari gawian taputar ka itu aja gawian. Wajarlah wahai para lelaki istri anda ngomel-ngomel. Wajar para lelaki karena memang bini anda nih keuyuhan. Maka sebagai laki-laki yang baik kita manggini bini kita. Itu biasa kita gawi di rumah. Bila bini bata tapas ulun badadadai. Bila bini menyapu lantai ulun malap lantai. Itu kebiasaan ulun di rumah. Nah, kalaupun kita kada sempat misalnya, kada sempat membantu bini, minta ridho, minta halal lawan bini.
Kalaupun misalnya kita dasar kada sempat lalu-lalu, maka minta izinlah mencari seseorang yang meringankan beban istri. Nah kayak itu. Amunnya kada hendak lapah manggaji tiap bulan, kawin nih. Nah kayak itu tuh. Jadi kan bu ibu bisi kawan di rumah kayak itu. Jadi pian ada bisi kawan kan. Jadi ada pian betetapas, kawan pian tadi mendadayakan kan kayak itu. Jadi pekerjaan pian ringan sama dijinjing kayak itu kan. Oh protes langsung anarkis ya. Hanya orang nyamber kayak itu anarkis dah. Ada begaya aja. Dah kembalikan ke kisah tadi, jauh layau nih. Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas dipinta oleh anaknya mencariakan baju nang harat. Sidin orangnya hidup sederhana, baju kada dana harat. Jar Sidin supaya Islam jangan dilecehkan oleh orang kafir, hadangi di sini aku mengambilkan baju. Singkat cerita Habib Abdullah Al-Attas masuk ke dalam surga. Ridwan, permisi mainjam baju satu mat. Baju apa jadi Ridwan? Baju jatah anakku Syarifah Nur Al-Attas ini. Ya kita nak Ahlus Sunnah wal Jamaah percaya, tapi orang-orang subalahnya ada percaya. Bubuhan nangang manusia kaum. Dibawa Sidin bajunya, dipuruk oleh Hubabah Nur atau Syarifah Nur tadi. Waktunya memuruk pian, dibawa Sidin tulak saruan, pengantin kada payu lagi. Biasanya kan orang berfoto-foto dan pengantin. Mau ucapkan selamat, mengarumbungi pengantin, mahurung pengantin, berfoto-foto, berkudak-kudak dan pengantin. Ini pengantin kada payu. Ngertilah kada payu. Kada laku. Pengantin ditinggalkan orang. Siapa nih dihurung orang? Syarifah Nur. Ipah, di mana dapat baju, Pah? Haratnya, Pah? Di mana, Pah? Mesan di Amerika ke, Pah? Di mana lah bah ikam menukar haratnya gini. Tahu juga kok Syarifah. Pokoknya hari itu jadi artisnya Syarifah Nur. Bulik daripada kondangan langsung bepadawan Abah Sidin. Bah, baju ini di mana gerang pian ma ambil? Jar abahnya, ikam sudah selesai kah? Sudah. Pacul baju tadi. Lepas baju tadi. Di mana bah pian dapat baju ini? Dalam surga aja abahnya. Masya Allah, dalam surga bah. Iya dalam surga. Abah minjam baju surga. Pantas bah. Bubuhan Belanda semuaan melihati ulun. Baju ini jar kada ada di dunia orang berjualan. Nanti cocok kayak di dalam surga andekannya. Saking hebatnya toh. Sampai Syarifah Nur tuh menyuruh meninggal. Baju tuh bah bisalah ditinggal di dunia nih. Jangan dibulikakan lagi ke surga. Jar Sidin kada kawa. Aku dapat perjanjian lawan malaikat Ridwan bila imbah tuntung ikam makai diantar ke surga. Inggih aja bahai. Sadih diantar pulang bahasa. Nah ini kisah manusia wali nang kawa masuk surga sebelum beliau meninggal dunia. Nang kebanyakan tuh sudah meninggal hanya merasakan surga. Nah sedangkan Nabi Muhammad lagi hidup sudah beelang ke dalam surga. Apa yang dilihat Nabi diantaranya? Nabi melihat batu lisan di lawang surga. As-sadaqatu bi'ashri amsalihha wal qardu bisamaniyata ashar. Itu keterangan dalam kitab Dardir Mi'raj. Nabi waktu masuk ke surga melihati di lawang surga itu batu lisan as-sadaqatu bi'ashri amsalihha wal qardu bisamaniyata ashar. Sedekah pahalanya 10 kali lipat. Sedangkan mahutangi orang pahalanya 18 kali lipat. Dari sini kelihatan pahala orang mahutangi orang lain itu lebih banyak ketimbang. Maka dari itu, wahai orang-orang kaya, wahai ibu-ibu yang ketujuh mengariditkan barang, ketujuh mengariditakan baju dan lain-lain,
bergembiralah Anda. Karena Anda diberi khabar oleh Nabi SAW, karena Anda mahutangi orang, pahala Anda 18 kali lipat. Berapa lawas orang kada bayar, banyak lagi pahala pian. Ini khabar bagi pian-pian yang banyak berduit, yuk hutangi orang lain. Ayo sama-sama menghutangi orang yuk. Yuk, tapi beli lihatlah. Nang dihutangi itu dilihati orangnya. Bila sekali udah akal jangan lagi dude. Sekali dijarat lagi. Ini sampai menginjami orang 20 juta, tinggalkan orang lari. Tajun orangnya. Wah, kabenua mana kayaknya terbang, nggak tahu lagi. Nggak ada nang habernya lagi. Nah, di sini khabar gembira bagi orang nang kawa mau hutangi orang lain, 18 kali lipat pahalanya. Tapi ingat, di dalam mahutangi orang jangan mengambil untung. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang yang mengambil manfaat di dalamnya, maka itu ngarannya riba. Walaupun kada berbentuk duit. Contohnya napa? Ulun misalnya mahutangi pian 500.000. Lalu ulun mengambil manfaat, ayo wae mahutangi 500.000, nah tapi pijati hulu ulun satu mat. Nah, pijatnya itu riba. Karena mengambil manfaat di dalam hutang. Apakan lagi sampai anak-anak duitnya 500.000 berhutang bayar 900.000. Ai parak 100% bunganya. Banyak benar. Banyak benar bubuhan lintah darat nih. Lintah darat banyak benar, membuaya darat banyak lagi. Lintah darat banyak benar. Mau hutangi orang tapi mengambil manfaat. Hati-hati lebihan. Amun kawa mencari berhutang itu lawan orang nang mau menghutangi 500 bayar 300. Bagus sangka itu. Ya sapaling kadanya sama. Sapaling kada sama 500 bayar 500. Amun nang paling bagus tuh napa? Kita nang malabihi. Apa lalabihannya tuh? Kita berterima kasih lawan sidin tanpa permintaan sidin. Kalau nang mahutangi mengajukan persyaratan itu sudah riba. Tapi kalau kita nang memberi ini malah bagus. Ulun mahutangi pian 500, sekali pian bayar ulun ni kada ada undang-undang napa-napa, persyaratan napa-napa, mengijipi mata kada ada juga, maunggut-ungguti kada ada juga, mari isyarat napa-napa, tiba-tiba pian bayar 700. Itu bagus benar. Nabi katuju nang itu karena bisa menghargai jasa orang lain. Belajarlah kita jadi manusia menghargai jasa orang lain. Nah kayak abah guru sakumpul tuh sidin, bagusnya sidin mengaji saban malam wadah guru Hasan pasayangan. Saban malam juga membantu paguruan pakai satu botol halus nang berisi minyak gas. Karena bahari lampu duduk, belum ada listrik. Itu dibari oleh guru sakumpul saban malam. Karena abah guru ini orang yang pandai menghargai jasa baik orang lain. Kayak itu tuh pian cilai, anak pian ma antar ke guru ngaji itu pian nama antar. Ini ma antar anak ngaji kayak menimbai lunta. Tulak khas itu kayak apa? Kayak itu ada beadab lalu. Antarlah anak beadab ke situ, disarahkan lawan guru. Guru, ini anak ulun, tolong lajariakan inya mengaji. Ini napa nang ini bebalnya di rumah. Belajarlah aku harus nak bakal ya gawian. Baik pian aja nah, ulun sarahakan. Imbah pian menyarahakan, bulanannya diperhatikan. Kayak itu lebihan. Jangan kada bisa memberi guru mengaji. Beumuran anak mengaji disuah memberi. Jaga apa anak seorang pintar, pembungolnya anak seorang. Paling lapah dilajari. Jangan kayak itu jangan. Toh kada bisa menghargai jasa orang ngarannya. Dibarilah SPP-nya sebulan berapa? 50.000 pian memberi guru ngaji sebulan itu dikit pian. Karena bacaan Al-Quran itu efeknya menuju ke akhirat. Masa pian les bahasa Inggris sanggup bayar 500 juta? Adakah ulun batakonna di sorga tuh orang bahasa Inggris?
Kadada di sorga tuh dibadahkan Nabi bahasa penduduk sorga bahasa Arab. Kadada bahasa lain. Tapi pian anak les bahasa Inggris sanggup bayar 500. Kenapa anak mengaji kada sanggup bayar 50.000? Aturannya 1 juta mengaji itu. Kayak itu orang. Ini guru ngaji kada suah lalu dibari. Nasib aja Jepang jadi guru ngaji lagi. Nah, nepek. Han mau ngot sidin mahadangi dada jurang bari. Bila ada aja orang menyuruh tok bari pangjar guru mengaji itu duit. Oi jar. Orang maajar tuh harus ikhlas. Kada boleh kada ikhlas amun menerima gaji itu berarti kada ikhlas. Nah, kau kah nantaho isi hati orang. Nah, pengen kisahnya. Maka mahakim kayak itu. Urusan ikhlas kadanya nih urusan hati inyalan Allah nantaho. Tugas kita nih menghargai jasa orang. Kayak itu lebihan paham lah. Han, nyan paham diamalkan lebihan. Anak mengaji itu, nah guru ngaji itu dipikirkan. Itu jangan sampai guru ngaji itu kelaparan, sidin makan nasi, kan ada makan batu. Han, desuah lalu dibari anak bertiga pulang mengaji, babal berataan. Kada ada pendapatannya, la ilaha illallah. Kada bisa menghargai jasa orang ngarannya. Bagus kita bayar hutang balabih karena niat menghargai jasa orang lain. Tapi inilah manusia, Bu Ibu. Inilah manusia. Manusia ini banyak sebagaikan kacang lupa pada kulitnya. Ini tabiat manusia kebanyakan. Makanya kalau hendak ditanding lawan kuyuk, tahu kuyuk? Anjing. Kalau hendak ditanding lawan kuyuk, kadang-kadang manusia ini bisa kalah lawan kuyuk. Kenapa? Coba aja pepatah Arab mengatakan at'im kalban li salasati ayyam sayatadzakkaruka li salasi sanawat. Wa at'im insanan li salasi sanawat sayansaka li salasati ayyam. Coba jersidin ikam bari anjing makan 3 hari berturut-turut. Pasti anjing itu mengingat lawan ikam sampai 3 tahun. Hari ini kita bari anjing makan, esok sampai esoknya 3 hari berturut-turut bari anjing to makan, inya ingat lawan kita sampai 3 tahun. Muha kita inya pinandu, awak kita baunya inya pinandu juga. 3 tahun anjing paham lawan kita masih pinandu lawan kita. Coba ikam beri makan manusia 3 tahun berturut-turut, inya mudah melupakan kita dalam 3 hari. Ini loh ibu manusia. Kalau ada manusia yang kayak ini, berarti manusia ini lebih parah daripada. Nah, sapaleh anjing, sapaleh kuyok. Sarahai, amun bahasa kandangan bagian dalam kutang. Kutang, bahasa pian kutang napa? Hah? Nah, BH tuh plat anu buhan pian lah. Anu nih kutang bahasa kandangan bagian dalam situ. Jadi lain daerah lain bahasanya kayak itu. Nah perlu juga kita paham. Ya supirnya kan orang situ. Jadi jar supir, aja apang teh ja ganalnya kutang lalu aja. Jadi jar yang di belakang, uyuma alipir kau nih lanjinya jangan di belakang. Aja, napang teh nyambati ulun lanji aja. Dasar kutang lalu di hadapan aja. Lanji pirai aja sambat-sambat beturang aja. Nanti higa orang amun teh menyahot teh, hiih napang gegang pe aja menyambat betugang. Jangan disambat betugang pang aja. Lanji bener ikam tau aja. Orang amun teh kan kayak itu langgamnya nih. Bamak mai anapang teh aja sidin ulun kada lanji dasar kutang gana lalu. Lanji ya sidin salah buat timutog aku ya sidin tak buat disuping lanji gini. Padahal kada lanji kada dasar bahasa sidin kutang tuh artinya anjing. Mun bahasa kita kutang ya tali yang paling sakti. Karena bisa mengikat 2 gunung tanpa putus. Itu. Ada tahu. Ada serba lain daerah lain pemahamannya ya lo. Terus
Nah, jadi bilanya kita mau hutangi orang, jangan mengambil untung, jangan mengambil manfaat, karena itu bisa jadi riba. Diketahui di sini orang nama hutangi orang lain ganal banget pahalanya. Nah, jadi pian nang katuju bajaja ke ambin-ambin, ke pelatar-pelatar, menjajakan baju, bayar 20.000 dapat baju hanyar. Sisanya per minggu bayar kredit 20.000, 20.000, 20.000 pian menjuali. Untung banget pian. 18 kali lipat pahalanya. Bisa dibayangkan pian mau hutangi orang berapa? 700.000 pian mau hutangi. Kali 18 kali lipat. Berapa pahala pian? Banyak pahala pian. Itu salah satu amalan Bu Ibu nang bisa maulah kita masuk surga katuju mau hutangi orang. Amun kawa, amun kawa. Hidup di dunia kada usah berhutang. Amun kawa. Kayak apapun masalah nang kita hadapi, lamunnya kawa hidup jangan, karena hidup berhutang tuh kada nyaman rasa Bu Ibu. Orang hidup ada bisi hutang kada nyaman rasa, pikiran kada tenang. Disebutkan oleh Sayyidina Luqman Hakim, hutang itu kata beliau zulmun, dhullun nahar wa hammul lail, dhullun nahar wa hammul lail, kata beliau. Kehinaan di waktu siang, duka cita di waktu malam. Itu orang berhutang. Orang berhutang tuh banyak hutang tatabung orang lain, rasa kandel muha. Bujur kada? Rasa kandel banget muha. Napa mu awak banyak hutang? Kaina malam pulang hammul lail, duka cita. Sedih, guring-guring gitu nah, malihati ke atas tabayang wajah penerima hutang. Nyaman lah pian. Sedih, kadanya nyamanan hidup tah hutang. Mudahan naik mana tah hutang lakas lunas beradaan. Kadanya nyamanan pian hidup tah hutang. Lebih nyaman hidup kadada tah hutang. Pasti pian jadi orang sugih. Pikiran pian nyaman. Walau makan sederhana, Jeroma Irama. Ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Nyaman kada hidup kada tahu hutang. Nyaman hidup kada berhutang tuh nyaman, lapang pikiran. Biar makan sederhana, hari-hari ayam panggang aja makanan kan. Biar baju sederhana, yang paling murah Sararia aja. Misalnya kan mereknya nih Sararia Bu Ibu. Murah kah? Murah ke larang ke Sararia di sini? Ada orang berjual Sararia di tambilan nih. Sararia ada kah? Mun kadadanya mana ulun ngirim ke sini nah. Nyaman kita berbisnis baju boy. Nyaman mengambilkan berapa kode hendak pian. Menukar misalnya Sararia. Sararia itu bertingkatan harganya pian. Ada yang 800, ada yang 900, ada yang 1 juta, ada sampai 2 juta. Tingkatannya lain. Ada yang ke atas pada itu ada lagi. Ulun jelaskan tuh berarti ulun berjualan ngarannya. Ini kada. Ini kada berjualan kada. Baju harat-harat itu disuruh pian. Mun sugih itu ditampayakan kesugihan Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jangan baju baju buruk aja. Kasih itu kamari kayak alaikum. Ngerti lah alaikum? Pengemis nama ngatok-ngatok rumah tuh alaikum ngarnya. Assalamualaikum. Jadi kami sambat alaikum. Baju borok, berabi-rabit. Jangan kayak itu mun pian berduit tukar baju harat-harat, kerudung nah harat-harat, pupur nah harat pian nukar. Jangan pupur pipa. Awak berduit banyak tuh nukar sare ayo martati laar kah, produknya Wardah kah, kayak itu nah pakai Fons kah, pupur tuh. Yang berkelas lah, mun nya berduit. Nya kada berduit ayo wae pupur bigi gin jadi. Pupur basah tuh. Ini mun kisah berduit tampayakan nikmat Allah Ta'ala tuh bujur-bujur. Makanya kita lihat guru-guru kita tuh, bukan mereka sombong, tapi mereka nampaikan kehebatan Allah. Baju-baju sidin mahal-mahal loh pian.
Dalaman sidin 1,5 juta, luarannya 1,5 juta, udah 1 juta. Cincin 2 balah 10 juta, gelang jam 2 juta, sandal sidin 500, kopiah lawan imamah 7,5. Berapa juta dah di awak sidin. Niatnya bukan sombong, tapi menampaikan Allah Ta'ala sugih. Kayak itu. Namun jadi tuan guru pakaian buruk, tampil baju betambal, tapih rabit, tapih bepir yang kada setrika gitu, mau nyut. Jadi tuan guru kayak itu bagus lah, tapih bepir kayak itu. Kopiah timbak patir pulang. Pak, mana baik nah kayak itu kan. Jadi mun duitnya ada nukarlah nah bagus-bagus kayak itu. Niatnya untuk Rasulullah. Niatnya untuk Rasulullah bu ibu. Niat untuk Rasulullah. Nukar HP bagus-bagus mun duitnya ada. Niat untuk Rasulullah. Apa menukar HP? Nyaman menyebarkan dakwah, nyaman memposting dakwah, nyaman menyebarkan di mana ada live stream. Oh, di sini kita sebar. Niatnya kayak itu. Nah, cuman pian hati-hati kalau bah-HP, hati-hati harus bijak pian dalam menangkap atau menyebarkan berita. Pian harus bijak karena di HP itu ada semuaan bujur. Bisa jadi ada yang provokasi. Ngerti Bu Ibu provokasi? Orangnya disebut provokator. Bahasa kita adu domba. Adu domba itu banyak biasanya di HP. Contoh misalnya kayak ini nah. Ulun befoto kayak ini lanbuhan pian. Sebelah kanan berlima, sebelah kiri berlima. Ulun di tengahan. Tiba-tiba nang ditatai ulun nih orangnya pina anom. Ada tangan-tangan jahil nang kada beranai. Sambilan ikung dipotongnya manusianya. Tak hapusnya. Tinggalnya berduaan. Berduaan nih. Nah akhirnya dikirimnya. Dikirimnya ke Facebook. Atau dikirimnya kemana? Komen macam-macam. Itu bini guru kah? Pas bini guru na asli tahu. Langsung perang dunia kedua terjadi kan. Apa ini di mana ini posisinya? Bakalah hiang jadinya. Ini gara-gara ada tukang adu domba. Para habaib bisa diadu domba buhannya di HP itu rajin. Habib nang seikong nih kayak ini pendapat. Habib nang seikong kayak ini pendapat. Disaung buhannya. Aku je seikong nyatai mau empati Habib ngintu dah ndak empat Habib ngintu. Nah, bahwal jadinya tuan guru kayak itu juga hati-hati pian harus jeli, harus bijaksana di dalam menangkap atau menyebarkan berita. Hati-hati pian. Jangan sampai terjadi adu domba. Adu domba jangan sampai terjadi. Adu domba mengadu domba. Jermai Rama toh. Penggemar Mai Rama. Kai itu Mai Rama tuh kai orang. Lain kai ulun, kai orang. Penggemar Mai Rama. Jangan adu domba. Apalagi misalnya nang kayak fitnah, menyebarkan fitnah ke situ kamari. Atau gosip tuh biasanya di grup tuh. Bila di grup tak kumpulan ibu-ibu yang terlalu aktif di media sosial nih, mulai jadi gosip. Ada kabar. Kabar apa? Jadi saya kau menyambung. Itu umumnya si anu tuh batianan pulang itu. Jadi ekong apa gerang aja orang batianan belaki kak ada kak belaki ya itu nah jadi ekong orang belaki terserah orang jurang ada batianan kenapa kak kada menjar awak betuhaan kayak itu batianan ya macam-macam komen ya tuh jadi ekong ada begal lalu nyalaki jar tahu labuh aja gawian jar iya nyambini juga kada pintar aja bakabi kada hono empat rame di grup orang dikuyak orang disambat haram bu ibu. Wayah ini kada tunggal lidah yang bisa berdosa, jari jemari bisa berdosa. Mengetik-ngetik nah tek muntung badan aja nah tangan tek kirim. Hati-hati ibu-ibu, hati-hati benarlah. Hati-hati benar. Nah, lamun kawa hidup tuh jangan berhutang. Amun kawa nyaman kita biar hidup sederhana, hutang kada dak bahagia pian. Bahagia. Cobalah kita belajar bu ibu urusan dunia itu jangan terlalu melihat ke atas supaya pian kawa hidup bahagia. Rumus di dunia hendak hidup bahagia memang kuncinya syukur dan sabar.
Prakteknya di lapangan, urusan dunia jangan pian melihat ke atas, tapi pandanglah urusan ke bawah. Urusan dunia ini ke bawah diitihi. Seorang nang kaya ke ini nah Tuhan memberi rezeki, ada bisi kendaraan Inmax misalnya, syukuri, jangan melihat nang ke atas. Sudah bisi Inmax hendak nukar Harley Davidson pulang, bapak duitnya kan ada, tuh larang pada harga motor gitu, berapa miliar harganya, duitnya kan ada. Karena liur kahandakan akhirnya menghalalkan segala macam cara. Yang penting aku dapat jar, kada peduli ngaji babi ngepet lagi bagaduh tuyul. Ada jenang bagaduh ular tampukong, tahu lah biar ular tampukong, dia tahu lah di Kalua aja dia tak. Ular tampukong tuh hijau, tapi hijau kalas, kada tapi jelas hijaunya. Amun ular pucuk tuh hijau benar. Ular tampukong tuh apa namanya, hijau kalas, belilit aja di pohon. Ular tampukong tuh gawiannya guring jepian. Ini tadung paling pengoler. Tadung nang lain bila kelaparan bisa cari mangsanya, kada diam di atas pohon guring aja. Tapi bilainya kelaparan, nah aja burung suwit datang aja, baparak muntungnya kap ukangnya, makannya guring, pulangnya kanyang. Karena bilainya kelaparan datang pulang burung tuh baparak, burung nalain baparak mudil kaya ada daya tarik tersendiri, mamarake burung tuh kap ukangnya. Lalu ini dikaji orang pian, ditangkap orang tadungnya, dilala orang, diambil orang minyaknya. Minyaknya ini dibacai mantra-mantra nang berhubungan, nang berkaitan dengan jin-jin kafir. Di mantra-mantrai, karena bila minyak ini dibawanya berjalan, dipalitinya pian. Dipalitnya bila tetamu di pasar, kira di manakah? Tak, karena paliti di tangan kah sedikit, tuh langsung gila tuh pian. Langsung gila, nah ATM ulun, nah duit ulun, nah amas ulun, nah habis dipacol berataan. Karena bila orangnya kada ada lagi, astagfirullah aja, mana anehnya, cincinku mana, kalungku mana, duitku habis. Itu bisa dipakai untuk ilmu kesugihan. Ada nama ngaji kita, tapi insya Allah nama ngaji kita itu mati jadi hantu. Jangan hendak nangka itu pian, biar hidup seadanya. Yang penting halal semuaan, berkah pian. Biar hidup bergelimangan harta, tapi perasaan kayak dalam neraka, nyamanlah pian. Pernahkah pian melihat orang sugih tapi rumah tangganya kayak dalam neraka? Pernah lah pian. Kita bisa menyaksikan orang sugih, duit kada ka makanan sidin. Ada orang bermakan duit. Banyak bisi duit, mobil mewah, rumah mewah, pekerjaan ada tarus, duit nih naik tarus ke rumah, tapi ya Allah rumah tangganya ngeri banget pian, kayak dalam neraka. Bila bakal lahir hendak berbunuhan, pokoknya bila mau bakal lahiran bini kubunuh ikam, langsung kayak itu. Ulun betakon lawan pian bu ibu, kalau pian bisi laki, walayadzubillahi min dalik, andaikan bisi laki kayak itu, apa tindakan pian? Kira-kira. Ayo jawab, jangan supan-supan. Laki ini wani mahantam, manampiling sudahnya, manawak pakai HP, nah bila sarik to apa ada, nah takut kamu habini. Bila rahatan di dapur bemasak panci, tawakakannya kamu habini. Hendak dibunuh bini. Kira-kira bu ibu kalau pian di tempat itu, posisi pian kayak itu, apa tindakan pian? Buang ke laut. Wah ngeri lagi ibu-ibu nih. Amun ada laki nang kayak itu, tahap pertama pian bersabar. Satu, bersabar dulu, sabar hulu. Sudah jalani, ternyata laki tetap kayak itu. Pian kan diberi kekuasaan oleh pengadilan agama.
dalam sigat ta'liq apabila suami menyakiti badan istri atau meninggalkan istri 2 tahun lamanya, sedangkan istri tidak ridho dan ia mengadukan ke pengadilan agama, maka pengadilan agama menerimanya dan si bibini tadi membayar 10.000 sebagai iwat atau ganti, jatuhlah talak 1 suami kepadanya. Berarti mun ibu kada sanggup, ibu-ibu menggugat cerai itu dibenarkan kalau alasan seperti itu.